Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Nasir Saudi Arab ottu. Toi zaga yián soóya. Yián óiye de Cuhadai Uhud, kiyé Jonge Uhud hoó, kiyé hoó de Gozuwai Uhud hoó. Yián mazé añárar 70 gua sáhaba yián mazé cóhid óiye, ítarar kobor mubarok asé, iíno deháiyum incáallah, ziyarot goráiyum beggúnoré. Toi tuáñrar histori hoói. Toi soóya macállah Modinar házur. Toi Jonge Bodorot zibá lorai óiye bólde 2 bosór hijiri, 2 bosór hijirir mazé, íbar mazé 313 zon musolman accíl, 1000 kafer accíl. Allaye musolmanoré zitai félaiye, Bodoror lorair mazé firista ókkol nazil goijjé Allaye, kafer hári giyé goi. 70 gua sáhaba, giya ki hoó de, 70 gua kafer hára háiye musolmanor átor mazé. Toi éçe Abu Jahilla, hoto Jahilla íte asé musolman, kuffaror, yani musolmanor sobse bora ducmon íte, yani ítarar lidar accíl kaferor. Íte yó de asé Bodoror lorair mazé hára háiye. Toi íte lidar zehón hára háiye, ya ítarar lidar banaiye de honnúa Abu Sufiyanoré. Iín 2 bosór hijiri giyé de. Yián kiyólla hoóidde, zaga yián loi sabit goijjá hotá, yián kiyólla lorai óiye de yián kura histori zano. 3 bosór hijirir mazé Abu Sufiyane 3000 lockor loiyóre, beçi fuain só loiyóre, kafer Mokkattú Modina foóñiccé goi, musolmanottú bodola loibolla. Far ibá soóya, far ibár histori muúntu aiyér de, ibá gom gorí kiyá raikko hoóir aiyér de añí. Toi Abu Sufiyan Modinar mazé foóñiccé goi, añárar nobiye hóbor faiyé, sáhaba ókkol loi mocora goijjé, honnót zai mukabela goijjum, honnót ítarar difa goijjum. Toi zaga yián añárar nobir mocora accíl de Modinar bútore, ziyán ítarar zaga accíl, Mosjide Nobowi buli beráiyin, tarár fara gór bari accíl, yián mazé difa goijjum. Becbák sáhaba ókkole hoódde noó, añára entú zaga yiánottú baár mikká zaiyóre, kúla zagar mazé Modinar baáre zaiyóre difa goijjum zaga yián. Toi zaga honó dure noó, yani Mosjide Nobowi buli yián loi bicíttú 10 kilo ya 12 kilomitar dure óibo de. E thaimor mazé baáror de bútore endilla accíl deri manúic zon hom accíl. Buijjó niya? Te ettór mazé kúl hál musolman hodún accíl de 1000. Ibá soóya kobor mubarok, ibá Hamza rodiyallahu taala anhur kobor mubarok, yiánor mazé 70 gua sáhaba dofon óiye yiánor mazé asé. Sayyidus Cuhada. Toi añárar nobiye 1000 musolman loi zaga yiánot foóñiccé goi. Toi yar baade éçe arekkán óiye ektalaf. Abdullah bin Ubay hoóde ibá sáhaba accíl, ibáye de asé rai diyé diyé Modinar bútore de asé difa goijjum hoói añárar nobiye ziyót hoóil yót. Toi añárar nobiye hotá honnán loiyé becbák sáhabaye ziyán hoiyé zaga yiánot aiccé. Toi íte naras óiye tattú 300 fóuzi accíl, iín loiyóre wafes zaiyé goi Modinat. Toi añár nobir fúañti yá hozon asé? 700 manúic asé. 700 manúic iínottú 50 manúic ze faár uore añára así yá. Bahadul, bahadul, yani sáhaba ókkol 50 sáhaba yián mazé Kaballa buli diyé, kiyólla musolman hom, ítararé difa goríbolla uggúa, yani, plan loi gorá forer. Toi faár ibár uore di zai biccót hoiyé de, tuáñra faár ibáttu bilkúl no lamiba, zetún añár ijazot no fo, hatta ki añára haça háile uddúa, añára zudi cóhid óile uddúa, tuáñra faár ibáttu no lamiba. Toi ítarar kafer ókkolor kamandar accíl de Háled bin Walid. Háled bin Walid akírttu ze musolman óiye, histori yiáno hoiyúm. Háled bin Walid bicí zehen akol wala manúic tákkil. Buzí faijjó niya? Yá faár ibár uore añárar nobiye 50 sáhaba dil diya. Háled bin Walide buddí goijjé de hondilla, ítara dui zagat zehóne añára mazé fori zaiyum boi honókkan báippe, añárattú ítarar loi zita foredde óile buddí gorá foribó. Ki goijjé, lorair mazé háre fangori fissá zaiyóre kessú, yani tará doulot kessú félaiyóre fissá giyé. Kiyólla goijjé de hoilé, añára hári giyí goi buli thári musolman ókkol faárottú lamibó, fisóttu zaiyóre añára abbar de asé loutiyóre hamla gorim. Toi te ze ziyán buddí goijjé yían ói giyé goi. Toi añára sáhaba ókkolore no lamito mana goijjé, sáhaba ókkole táijje de, yani zong fóto ói giyé goi, añára de asé, lamiyóre gonimotor mal iín loi. Entú 50 zonottú 35 zon manúic lami giyé, 15 zon accíl. Toi ere zibá zimmadar diyé íba hoódde no, añárar nobiye mana goijjé, añára no lamiyum entú. Toi baki sáhaba lamedde, ítara hoódde no, iín zongor mazé hoóilde zong yá fóto ói giyé, añára gonimotor mal olla lamedde. Toi fisóttu aiyóre Háled bin Walide 100 gúra loiyóre, ítarar fóuzi loi aiyóre mari añárar 70 gua sáhaba cóhid ói giyé zaga yiánor mazé. Toi Sayyidus Cuhada zaga óiye de yián manúic zedún aiccé ziyarot goré tuáñra dekór. Hatta ki añárar nobir dat mubarok uddúa cóhid ói giyé goi, biyóc ói giyé goi, musolman ókkole fúinne de añárar nobi uddúa cóhid ói giyé buli hoi, no, walakin Allaye de asé basai félaiyé. Baade húñc ói baade añárar nobiye ekkán hotá hoiyé, hondilla hoiyé, kuffar ókkole Allaye de asé, kuffar ókkole keéngorí hedayet dito, kuffar iín Allar nobir uddúa engorí zulum gorédde óile. Etún mazé fúañti fúañti Kuranor ayat nazil óiye, Allaye hoódde, "Ya Muhammad, hedayet don uddúa no don, añár átor mazé tuáñr ham dawot don." Allaye becók hoi fare Háled bin Walid fisóttu musolman óibo de yián. Zaga yián, yiánor mazé 70 gua cúhada zaga yíanor mazé dohón óiye. Te yíattor mazé manúic ziín accíl íin, eçé honó oinno koborostán nái, yá manúic honó dohón no de. Sirif íin cóhada ókkolor yían kobor mubarek íin. Buzí faijjó né? Kessú buzí giyói, kessú asé dhoóñr dhoóñr, te endilla ariya. Te baade me añárar nobiye ki goijjé, baki sáhaba ziín accíl íin loiyóre 70 zon de asé, yáni cóhid ói giyói, faár iínor uore zaiyóre uiththé goi. Faár iínor uore zai zehón uiththé goi, toi Háled bin Walide hoódde, "No, musolman asé de, iíne fúrai felaiyum, faár uore uçí." Toi Abu Sufiyane hoódde, "No, eçé añára uore uçíle óito fare añárálla luksan óit fare, ítara uore fattór maille añára de asé, yáni luksan óit fare, añára bodola loi felaiyí, yala añára zaigói." Eén hoiyóre tará wafes giyé goi. Toi Háled bin Walid fisóttu zaiyóre musolman óiye, musolman ói baade musolmanor torfóttu komandar accíl, házaro zon de asé musolman, yáni Háled bin Walidor bodda taarif asé, musolmanor bodda sáhaba óiye, añára Allar nobir fúañti accíl, bicí wafadar sáhaba accíl. Toi Allar nobiye de asé lokob diye Saifullah, yáni Allaré tolowar bili hoiyóre Háled bin Walidoré. Toi de asé kissá endilla. Toi arekkán hotá óilde, 8 hijrir mazé Mokka ze bosór fata óiye, e bosóror mazé, yáni Abu Sufiyano musolman óiye, musolman ói añárar nobir fúañti wafadar tákkil, Abu Sufiyanor bou de asé musolman óiye, toi histori de asé endilla ya. Yáni ziín sóiyi hádisor mazé asé, sóiyi hádisor histori tuáñrare añí hoilam de. Hotá buzí faijjó né? Hondilla mehénnot gorí añára foijjonto din Islamoré ítara foóñsaiye, yáni jan giyé goi, cóhid ói giyé goi, daat mubarek báñgi giyé goi. Toi yar baade yó ítara dinottú fissá no za, añára maana din faiyí de. Hotá buzí faijjó né? Ítara dinolla bicí mehénnot ókkol goijjé, yáni kún félaiye, jan di félaiye, te endilla ókkol óil. Toi ibá de asé 3 hijrir mazé. 3 bosór, ze bosór hijri óiye, e bosór hijrir lorai ibá. Toi kuffar ókkole bodola loiyé de honnúa, 2 hijrir mazé jongo Bodoror mazé, Bodoror mazé zibá ítara haça háiye, íbar bodola loiyé de. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Toi mosóidot góliyum, dui rakát nomás foriyum, Modinar mazé aiyór dóile, mosóid yíanot aibá, Mosjide Sayyidus Shuhada, toi yíanor mazé aiyóre dui rakát nomás foriyóre, sáhaba ókkolóllai, cóhada ókkolóllai, yáni dua magiba, ummote muslim ókkolólla dua magiba, nizolla dua magiba. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Video zodi cúndor lage dóile like goríba, subscribe goitté no fóraibá, incállah endilla cúndor cúndor history ókkol añár channel ibár mazé faiba. Ín sóabolla buli Allar torfóttu tuáñrare tuli di, yáni di, faribar uore accíl de. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.